Nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws, ntawm no yog peb xov xwm Hmoob tsib teev yav tsaus ntuj thaum lub hnub yuav poob qho. Yog li no hnub no peb xov xwm kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab. Peb xov xwm tsuas muaj me me xwb, twb yog hais tias tshwm sim nyob rau ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj muaj ib co kab, cov kab ntawd yog kab mob ej, tab sis tsis noj tib neeg ho noj nplej, noj pob kws. Yog li no, hnub no peb qhov xov xwm yuav hais txog ntawm cov kab ntawd. Qhov xov xwm hnub no tsuas yog hais txog ntawm cov kab ej mob ej, ej mob, kab ej ntawd, tab sis tsis nkag rau tib neeg lawm, cov kab ej ntawd nkag rau cov nplej thiab cov pob kws lawm xwb. Yog li no, kuv yuav hais me ntsis los ntawm cov kab mob ej no los qhov twg los. Twb yog li no, no na, lub hnub xiab ib, lub ib hlis ntuj 2019 hli Nyab Laj, yog npua xyoo, yog li ntawd huab tais npua thiaj tso ib co qe, cov qe ntawd, cov qe kab mob ej los rau teb chaws Nyab Laj. Yog li ntawd tam sim no cov qe ntawd daug lawm, thiaj li ua rau cov kab mob ej ntawd tawm tuaj. Yog li ntawd thiaj tawm tuaj noj pob kws tuaj noj nplej, ua rau niam txiv laj mej pej xeem txom nyem kawg nkaus li, tsis muaj nyiaj mus yuav tshuaj los tsuag tua cov ntawd. Tsis tas li ntawd, tsis paub ua cas li lawm, ib hnub pob kws nplej tag zuj zus lawm xwb. Li no na, thiaj li muab hais rau hauv xov xwm thaum 5 teev yav tsaus ntuj no, kom thaum sawv daws los txog lub caij pw sawv daws saib ces pom, sawv daws pab muab chia sẻ rau teb chaws sab nraud saib lawv puas muaj biam fab dab tsi, lawv puas muaj kev pab rau peb. Thiab tsis tas li ntawd los saib puas muaj neeg mus thov tau huab tais npua kom nws sau nws cov kab nws mus kom tag, yog tas tsis sau mus na, ib ob hnub tom ntej no ceev thwj kuv yuav tus yuav ua neeb mus saib, ua neeb mus sib cav nrog huab tais npua ntag. Li ntawd xwb, peb qhov xov xwm no tsuas muaj li no xwb. Ua nej sawv tsaug, ua nej tseem tuaj koom peb qhov xov xwm ua dev hmo no thiab. Xov xwm ua dev tiag, hais txog txhua lo lus kuv hais mas ib yam lus dag xwb, tab sis thov nej ntseeg thiab vim tias muaj tseeb tiag. Ua tsaug ntau, xov xwm tsuas muaj li no xwb. Tsis muaj rau hais lam muab tawb qaib no hais. Ntau no, muab cia no.